Nii, täna on väga suurepärane päev ja tähtis nii mõnelgi viisil. Kohe kirjutame alla ühe tähtsa lepingu Rapla Selveri 9. suurjooksu osas, mis puutab lapsi. Aga meil on lisaks Saarioinen mamma juhil Aivo Varemile, siin ka meie olümpiasporter Ingrid Puusta, Urje Laudur, kes on õige pea minemas siis olümpiamängudele. Ja paslik on Ingrid käest küsida, et kuidas vorm on, kuidas tunne on. Tunne on hea ja ootuseravus on juba käes, et ei juba enam ära oodata. Kuidas sa oled saanud olümpiaks valmistada? Pikk valmistus on olnud, et olen olnud nii Hispaanias, Portugalis pikalt treeninud enda treeningklubiga ja on erinevad liitivõistlused ja nüüd viimane treeninglaager koos Hollandis ja natuke kodus vaja patareisid laadida enne Tokiosse minekut. No hea on minna suurele võistlusele, kui selline toetaja nagu mamma on su selja taga, on ju, eks? Ja. Aga loodame, hoiame Ingridile pöialt ja just oli, et toetajaid peab sportlastel alati olema. Mamma on üks neist Ingridi põhitoetajatest. Aivo, miks siis mamma toetab Ingridi? Mis te temas näete või mis te sellest purje laudamises leiate? No, peale selle, et me Ingridit toetame, on see toetus tegelikult natuke laiem, kui me räägime õppis puuetekunnamistest. Eks siis tegelikult meid hästi kõnetab tegelikult õppis laiem pilt. Eks siis Ingrid on ka väga hea eestvedaja seal eelkõige tegelikult, et tuua need inimesed tegelikult spordi juurde kurjetama, kellel igapäevaselt lihtsalt ei ole see võimalik, eks ole. Ja ütleme see, et veel Ingrid on ise nii tugev selle asja juures ja läheb veel olümpiale, see on nagu puhas boonus tegelikult ja sellist toetust on lihtsalt hästi imelik teha. Väga tore, seda me tegelikult nii väga ei teanudki, et Ingrid, sa oled nagu sellise nagu missiooniga veel nii-öelda mammaga seotud, et kuidas sa seda tööd nagu enda nagu vaatevinklist näed ja hindad? Ja, et see sai alguse siis peale Rio olümpiamänge, ma ületasin Läänemerd ja lihtsalt oligi selline mure, et ei ole maate ega võimalust para puretamist teha, kus väga nagu inimesed peavad siis ise seda väga kalli paadi toetama, aga jah, sellist nagu, et tänavalt tulla ja proovida ei olnud ja on veel hea meel seda projekti alustada ja seda vedada. Aga lõpetuseks rääkisime mammast, räägime ka toodetest. Ingrid, milline on sinu lemmik mamma toode, mida sa igal ajal maluga sööd? Pannkoogi. Ei saa üle. Väga hea. Sellega meil on Ingrid ja Aivoga jutud räägitud, aga seisab ees üks väga tähtis lepingu sõlmimine. Meiega on siin siis lisaks Ingridile ja Aivole ka Rapla Rebane, maskott sel aastal ja Risto Ütsmüts, kes on lastejooksude peakorraldaja ja mitmeid aastaid meil abiks olnud siin. Risto, ütle, mis on kõige keerulisem lastejooksu korraldamisel või on ainult rõõmud lastega? Lastega on... Et nad liiga vara rajale ei läheks, võib kinni hoidma nüüd. See mure. Kõik kibelevad kohe starti. Oota õige. Lapsed tahavad sporti teha, see on hea. Ja loodame, et need harjumused jäävad neile ka hilisemaks külge. Nii et sport tõmbab igal hetkel. Aga nüüd siis Aivoga kirjutame lepingu alla. Et on ka Rapla Selveri suurjooksu korraldatel võimalik kindlustundega selle aasta jooksule vastu minna. Ja loodame, et koostöö jätkub ka järgmisel ehk siis 10. jooksu juubeli aastal.